Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Imphal eina Aizawl wui direct flight zatphok haira. Mapum High School wui headmaster in charge worshim chili makhavā zingkum mati kahaira da headmaster ngacheimi khavai pohaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Imphal eina Aizawl khangarui flight zatphok haira. Air India Limited wui Alliance Air na Imphal Aizawl Imphal flight haophokmida khare operation ayang athor Bir Tikendrajit International Airport wui eina Union Civil Aviation Minister na launch sāmiya. Launch kasā chili Law Minister Kiren Rijiju, Manipur Chief Minister CM N Biren Singh kala North East States wui officials kateila vāzanga. CM Biren na kahāng Imphal Aizawl Imphal flight zatphok kahai hi North East States wui air connectivity li pheikar kahaka kakhui kala Udan scheme wui aircraft movements li mangā khavā chitheiya. PM Modi wui azingli Udan scheme wui mangā eina airports mathākasang, air routes mataikasang, air travel paikhamei khuirā haira da CM Biren na masotmiya. Airports upgrade sākhavaiwui vang da lupā 5500 crore allot sāhaoda, ara Manipur zangda North East States bing hi khamataiya sāda high priority area eina haimida lei kala, hakkasang reikasang khuirāmi khavai kasāli yangkhai kahai maleiluimana da Biren na hānga. Alliance Air wui athishurda Imphal Aizawl flight chi haptali phangāshi zatra, yaothang Wednesday eina Friday sothangmang mazatmara. Imphal to Aizawl flight departure atamna ngathor pung 10 minute 5 kala arrival na ngathor pung 10 minute 45 da Imphal to Aizawl vāki kaji ara pung akhala makakāna. Aizawl to Imphal flight na ngathor pung 11 minute 15 li zatphokra. Zingsho Katamnao Long ZKL na makhokmida khayang khali educational tour cum one day educational workshop rungmi haira. Workshop chi Sampur Raiping Katamnao Longli ngashikda Khayang Upper Primary School li rungmiya. ZKL President Wungnaothan Chithungna kazip chiwui tuikhui Craft the Future kaji maramli pheikhaimiya. Resource person sāda ZKL wui General Secretary Ngamreiphi Zimikna adolescent challenges wui maram, kala ZKL Education Secretary Yermayon Zimikna values of education wui maramli hāngchitheiya. Khayang worshim chili khuwung 15 wui eina katamnao 170 kala jishutme 12 leida lei jiya. Worshim chiwui headmaster Shimreishang Khangrali ZKL President Wungnaothan Chithungna masotmida kahāng, ojā chungkhameiva khanganaili pamlala marārarmana kha, khayang apam chirankha katāli government wui employee na ot ngarut ningkachāng eina sāda katamnaobingli phaningmida rāpamda khalei theilaga songayilāka da hāngsanga. Zingsho Katamnao Long kala Sampur Raiping Katamnao Longna Mapum High School lila yaovāya. Mapum worshim chili katamnao 900na tamda lei. SMDC wui convener na kahāng athishurda school chiwui headmaster in charge Kuira B Phaomina worshim class akhashidala makhuimiranga kala worshim chili makharā zingkum mati kahaira da ZKL na paomiya. Katamnaobingwui ningkachāng athishurda ot makasā headmaster chi khuithuimi khavai kala yangsangranbingna headmaster kathar khuirāmi khavai ZKL na ngakao haira. Shongfawui maramli ZKL President na hāngda, shongfa mathāda makhaleiwui vang katamnaobingwui kashok kazang kachungkha sheikhut haowa, kakhanang kakazābingla ramwui eina mashokpaithuwa. Chithāda sāda Mapum to Kachaophungwui shongfa chi kathakwui lungli yangsangmi khavai kala khayangli leida khalei thong khani chila kupsangmi khavai ZKL eina SRKL na ngakao haira. Ngakaoda khalei chi mahengsangmiakha long china sākharan sākhangayi sāphok haora da ZKL President na hānga. 43 AC Phungyar MLA Leishiyo Keishingna transportation wui vang gari ngaranmiya da chiwui vang MLA Leishiyoli ZKL na ningkashi phongshoka. Tribal Affairs and Hills Director Worshang Hungyo, Phungyarnao Somyawon Sharon kala Nongmannao Sophie Ramshang athumnala katamnaobingwui vang otyur eina laa kazat kakarli ngachonmihaida leida long chida ningkashi tarākha phongshoka. Ngachonngai rireo ngachonmi kahai well wishers bing saikoralila ningshiya da ZKL na phongshoka. Rubaru Mister India title khayuiya Songashim Rungsungna rākhara Mister Friendship International la vāzangkida leiya. Ngahān chi Khon Kaen Thailand li rungmiki kachina. Songashimna ngahān chili vāzangki kachiwui vang Tangkhul Mayar Ngala Longna achahon thang Zimik Plaza, Viewland Ukhrul li sokhami angarān angayei rungmihaira. Kazip chili Tangkhul Naga Longwui President David K Shimray, Tangkhul Wungnao Longwui President Ramnganing SA, Tangkhul Shanao Longwui President Thingreiphi Lungharwoshi, 44 Ukhrul ex MLA candidate Somadai Shaiza la Longwui phungvabingla vāzanga. Songashim Rungsungna khamatuili kahāng, nganuilakhawui eina ashāvana ali Bible tui hāngchithei kahai, nathumna iwui mingaina kapopo chi ina mira kaji chi ningli dipsangtitda, ayarli kapam tharanla avana seihā kasā mamalai ngasaklākmana da hānga. College atamli awui mentor Lieutenant Akshay D Mandlikna bodybuilding li mathālāk eina ngachonmiya da hānga. Tangkhul Mayar Ngala Longli ningkashi khami eina ngasoda 2022 Social Impact Award samkaphanga Songashim Rungsungwui ningrin awui vang maningla khanuithotli initiative tarākha khuikhavai ngashithaiya da hānga. Songashim Rungsungna khanuithotbingli kasat kasang sāda kahāng. Hello everybody, iwui aming Songashim Rungsung, nathumna theikahaila leisāra. Kala i hi Rubaru Mister India 2021 winner na. Laga 2021 winner sāhailaga arui hi, aja hili Mister Friendship International 2022 hi vāra da leida khaleina. Hili Thailand li Khon Kaen City hoda chili vāra da leida khaleina. Chieina preparation yangyan sāda leiya. Chiwui tungli, aja hi program nao akha blessing ceremony sāda khuikāda khaleina. Kala, ithum ina hāngkhangai pava, khanuithotbingli hāngngai pava, ithumwui profession hi tarākha leipapama, ngatei ngateida leipapama. Chieina, nathum, nana kathem chili, nawui profession chili focus sālaga, dedication leilāk eina, zatngasakngai, chieina chi hāngngai. Songashim Rungsung hi Manipur wui eina khare sāda 17th Rubaru Mister India mingpho khayui samphanga. Ana Rubaru Mister India 2020 to 21 lila Tangkhulwui shanglā kahai sari sangchitheida best costume khayui samphanga. 2022 Influencer of the Year Award la samkaphanga Songashimna pheikar khuimamanda rākhara khayon kachāng haklāk kahai male pageant ngahān Mister Friendship International 2022 li India wui minganin sāda vāngahānki kachina. Ajakumwui Mister Friendship International li ngahān chi Khon Kaen Thailand li khayon tarik 8 eina haophokta 19 eina tangda rungmira. TMNL wui President Somadai Machinaona khamatuili kahāng, Manipur wui eina mai kakhangasak tarākha leilala ithumwui mi kachipana ningyāng ungmeiya. Aja Tangkhulli ningchotmeikap kachi khangasā, ari arai kashai tarākha lei kachi hāngda khanuithotbingli ngachei ngasakki kachiwui otsak akha ngasāranu da seihā sāi kachi hi TMNL wui President Somadai Machinaona hānga. Songashimwui vang makhok khami program chi formalities khamayon maningla shitkasanga yur akha ngasāhaokada seihā kasāla Tangkhulwui youth akha sāhaokada Tangkhul Mayar Ngala Longna angarān angayei chi rungkhamina da TMNL kathāna china hānga. Sharva akhana seihā sāsangkhami hili lāngda ringkaphā kala ning ngavengkhamei maleimana da hānga. Aja Songashimna international level ngahānli vāki kachili zangki kachi man awuili leida khalei ngachapda leiya da chiwui vang khangkhuiripsa da President china hānga. UPC wui yaokahoma Reverend Remember Rimaina Songashim Rungsungli awui zatvāki kachiwui vang sokhami pokhami eina ngasoda aja Songashim Rungsungna mai kakhangasak hi ava avāna Vareli katheila seihā kasāwui mangā einana da hānga. Bikers Club Ukhrulnala Songashim Rungsungli ningkashila kakatomwui amachut sāda pānglanla sāmiya. Tangkhulli pāksāda makashok phākhailāk kahai otpam offer Hungpung yaronnaona samphanghaira. Indian Institute of Management Ranchi wui katamnao zingkum 22 Thanpam Kasom Hungna 67 lakh per annum wui placement samphangda yaruina sokhangai ringkaphā phongshok ngarokhaira. Singaporean business enterprise Tolaram Group li campus placement samphangda Thanpam Kasom Hungli miki kachi kum khali lupā lakh 67 china campus chiwui chuimeikap kachi offer ngasāya da hānga. Awui placement process zatmahungda lei chiya. Thanpamna kahāng offer chiakha khamathā samkaphang chi mashitsangrarmana mangshong thāda leiya, kha ana lairik sakchangda pāya kachi hi hānga. Interview la ringphālāk eina kupsang phalunga kajiwui hāngda, awui daola khamathāna da Thanpamna shitsanga. Thanpam Kasomhung hi mawon sākahai Stone Kasomhung eina mawon sākahai Maireila Kasomhungwui naomayarana. Ava avā Thanpam nganuilāk eina khalei atamli kānthui kahaina jiya. Thanpamna 10th eina 12th standard Hungpungli khalei Sacred Heart Higher Secondary School li tamkhui, la Mangalore li graduate sākhuiya. Kala CAT li ningsanglāk eina hotnada IIM Ranchi li kazang samphangda Thanpamna marketing major khuikhavai MBA tamda khaleina. Awui course chi zingkum mayo kachāng kupsangra kala ali offer sākahai apamli kharam kachāng vāzangra jiya. Ana otpam vākazangli rimeikapta Lagos, Nigeria Corporate Office li vālaga zingkum akhawui vang Crowd Management Training eina Consumer Behavior Study vāsāra. Training chi kuplaga Singapore Corporate Office li brand manager sāda ot vāhaophokki kajina da hānga. Pao hi Ikhonwui eina samkaphangna. Achahon tarik 24 thang Tholiru Kongna khaithui kahai preinao khanishi shimkhurli Ukhrul Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar na vāsamphang haira. Bui khali vāda shimkhur chili khangachon sāda kankhana ot, sam, thao, dal kathā khuivāmi haira da DIO na pao mirāya. Kalashat chili kazang mawon sākahai RS Ngamreilawui angun tarik 27 thang Tasomkong apamli leisāda samphang haira kha RK Ramreilali masamphangla leidalei. Search and Operation Disaster Management wui mibing, Ukhrul District Police la ramnaobing zangda sakchangda pharāshung kahaina. Sifuda khalei shimkhurli khanang ngarumda lei kaji chitheida Ramreilali phākhui khavai kasāli District Administration nala ngachonmi kapai ngachonmilākra da Ukhrul DC na hānghaira. DC IAS Krishna Kumar li ngasoda Ukhrul SDO Suranjoy Maipham Singh eina DRDA BO Roland la shimkhurli vākhangahān chili zanga. Diwali eina Ningol Chakkouba khamayon atamli Imphal West District Police na Lagao ngareo khavai dice 11 tukhuida hermisir haira. Ajawui hili Lagao dice chungmeikapta tukkakhui Imphal West District Police Station li Imphal West SP KSH Sivakantana summon la mihaira. SP Sivakantana kahāng, phanit phanao atam hili Lagao gambling kasā hiwui eina zakkashi mashok khavai da police na khamrashuma kaje, Lagaoli lupā hiya thāngaroklaga china shimkhurli sākazi leiya da police na chikham khavai drive zata. Lagao khangareo chungmeikapta khamkakhuiya Imphal Police Station li lupā 200,000li, Mayang Imphal Police Station li lupā 15,000, laga kathumali kazang Sekmai Police Station li lupā 10,000 mihaira jiya. Prime Minister Narendra Modi na aya awui hangchikoda khamate radio program Mann Ki Baat li India wui mangā khavā space sector eina Nation Games vāshungdawui maram pheihaira, kala Indian freedom fighter Birsa Munda li khayākashi phongshok haira. India na solar energy mathālāk eina shichinkhui phok haira kaji hāngda solar energy luiramli India na kathānli zangda leida solar energy na kachamnao middle class naobingwui mirinli khangachei khuirāmida khalei hi study sārana da Modi na hānga. PM na kahāng Gujarat wui Modhera wui shimlak kachungkacha solar power eina mei chingda lei, kala chi pheikar kahaka akhana. Space sector li India wui mangā khavā maram hāngda ISRO, Indian Space Research Organization wui ritmeikap kaji rocket LVM3 na communication satellites 36 space li chihoka kashap samphangda, chieina India la space akapwui global commercial market li zanghaira. Atam akhali India li ngalei kateina cryogenic rocket technology mamingaithuwa, kha Indian scientist na space tech chi India li kasemmang maningla space li satellites 11 chihoshokshap haira da PM Modi na ningyāng khaung phongshoka. Space sector hi India wui khanuithotli shomida lei kaji hāngda luiram hili startups bingna ningchuk khamathāthā khuirāphok haira. Thot hi India wui Tech Eight kaje technology wui thotna da India malingsangki kaji mangā vāki kaji hi katamnao eina khanuithotwui tungli leikahaina da PM Modi na kasatsanga. Ajawui kachāng hili IITs 23 na athumwui research projects chitheingarok haira. IIT Bhubaneswar team na naoshinaobingwui vang phung phungvā sākhavai ventilator semshok haira. Ventilator chi battery eina shichinda katātavali khalei pamlila mirin kankhavai apong khuirāmi haira da Modi na hānga. India wui sports li ramli mangā khavā hāngchitheida National Games sākahai chi India wui thotchanli hakmeikap kaji ngareo ngahān kazip ngasāya da PM na hānga. Richumnaobingna environment mazakshi khavai asak avat kashur hi kharing kharakwui khangachā sāngasaklu kajila PM na hāngchiphuna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Imphal eina Aizawl wui direct flight zatphok haira. Mapum High School wui headmaster in charge worshim chili makhavā zingkum mati kahaira da headmaster ngacheimi khavai pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.